Mamedi le mmohi ya ratehang wa Sesotho Sermon Programs. Re a le dumedisa letsatsi la kajeno ke letsatsi la Moqebelo. Ke letsatsi le letle, letsatsi leo Morena Modimo a entseng hore re kopane le wena mo Facebook, mo YouTube bakeng sa ho tlatla arola ditaba tsena tse molemo tseo Morena a re fuparetseng tsona. Ke lakatsa hore re na le Ntate Mlotshwa, mme ntate ke kopa o ko dumedise babuhi hohle mo ba leng hona teng. O ka ba dumedisa Ntate Mlotshwa. Ke a le dumedisa babuhi bohle ba Sotho Sermons and Programs hohle mo le bileng program ena le hona teng. Ke re kgotso ya Modimo e be le lona le mohau wa hae ka Jesu Kriste. Amen. Re lebohile haholo ntate, ba se ba utlwile, mme ke lakatsa hore ke be se ke leboha ya bileng pele ho rona lenaneo la thuto ya bana e ka setana le mmino, e leng Ntate Kwantlane o ha Molefi. Mme re be re lebohe mme ba monaheng Teso, e leng yena ya neng a fana ka thuto ya bana. Mme ntle le ho ya kae kapa kae, babuhi hohle mo le leng hona teng, ke mona o re tlang ho utlwa ditaba tse molemo Morena a re fuparetseng tsona. Ke lakatsa hore ha re se re thulwa kana, nna ke Moribe, mora wa Ntate Lethaba, mme re tlo tla re ba le Ntate Mlotshwa jwalo ka ke se ke boletse, ge ke re mo siye ka mantswe a thapelo. Ke kopa ntate re ke re etse thapelo. Ntate Modimo, le hoseng wa kajeno Morena Jehova, ra o leboha. Re leboha ntate ka tsohle tseo o ntso re tsa tsona le tse sa tse ngata-ngata tseo motho o hlolang ho di bala le ka bonngwe, hobane hoseng ho lo ntate mehabuelo ya hao e metjha jwalo ka ha lentswe la hao le bolela. Mohlanka wa hao ke yona ntate o mo hlophileng bakeng sa hora ena, o hlophile hore le bana ba hao ba tle ba mamele lentswe la hao. Re lokise Morena, bua le rona re mametse, hlophisong ya lebitso le matla la Morena Jesu ra rapela. Amen. Amen. Ntate Mlotshwa, Morena o etse hantle ntate, mme a be le wena. Ke a leboha ntate, a be le wena. Amen. Ke phete ke le dumedisa metswalle e metle e ratehileng bakeng tseo le dutseng ho tsona, moo le mametseng le bohileng lenaneo lena le hona teng. Mohau wa Modimo o re bolokile, mme seatla sa hae se tshepahalang se re sikile. Beke e fedile, phomolo e tlile, phomolo eo re betseng ho tloha qalehong. Mme jwale re tlo dula ha mmoho maotong a hae ho utlwa lentswe la hae. Sehlooho thuto sa letsatsi lena se re Aah Jesu Motsoalle. Mantswe ana a mphihletse ha ke tadima pina e tlwaelehileng e hlahileng sefeleng sa Kreste pineng, hymn number 100, se reng Jesu Motsoalle ya jereng melato le makgopo. Sefela sena se ngotswe ke monna ya bitswang Joseph Scriven, a se ngola le Canada mane ka selemo sa 1855. A ngola e le a poem a e ngolla mme wa hae ya neng a le lefatsheng la Ireland, mme nalane re o ne a mo ngolla a mo kgothatsa. Ha o bue haholo ka hore na o ne a mo kgothatsa hobane mme wa hae a ne a le maemong a feng. Fela
o ne a mo romella poem ena e le mantswe a kgothatso ho yena. Mme later on in the years, nearly 30 years after, ka bolemo tsa bo 1886 ke ha ho ba le monna ya nkang mantswe ana a pina ena, a poem ena, a etsa pina, a kenya tune, a kenya dinoto, mme pina ena e fetohile pina e binang lefatsheng lohle la bo Kreste. E le pina e re kgothatsang maemong a rona a fapaneng. Sefela sena se re Jesu Motsoalle ya jereng mahloko, melato le makgopo. Ha o se sheba Senyesemaneng mane, o tla fumana hore se batla se bua ka tselanyana e fapaneng le eo se buang ka yona Sesothong mona. Senyesemaneng mane le Sezulung se batla se kenya lekgotsa le leng le siyo phetolelong ena ya Sesotho, se re what a friend we have in Jesus. Se re motswalle eo re nang le yena ho Jesu. Lentswe lena ke lentswe le utlwahalang eka le a kgotsa. Mohlomong le kgotsa mofuta kapa sebopeho sa motswalle enwa eo re nang le yena Kriste Jesu. Monna enwa o bonahala hane a ngolla mme wa hae poem ena kapa thothokiso ena. O ne a mo ngolla a kgotsa setswalle sa motswalle e leng Jesu. Mohlomong ka lekgotsa lena mme wa hae o ne a tla hopola hore na setswalle sa Jesu ke se jwang. Mme ho hopoleng wa hae setswalle sena a hopole botshepehi ba Modimo ka Kriste Jesu, mme a kgothale le maimeng a leng ho ona. What a friend we have in Jesus. Motswalle eo re nang le yena ho Jesu. Ha o qale fela o so re motswalle, ke hobane o so bile wa tsamaya le yena sebaka, jwale wa mmona. Mme ho boneng dibopeho tsena tsa hae le mofuta ona wa motswalle o a leng yena, o tlelwa ke ho kgotsa le ho babatsa setswalle sa hae. Motswalle o re nang le yena ho Jesu. Ke Jesu ya jereng melato le makgopo. Mangolong a halalang re tla ithuta hore Jesu ha ile hantle o ratile yena hore bitsa metswalle. Mangolo a mo supa ile motswalle wa rona, mme a re supa rona re le metswalle ya hae. Mme ka sebele sa hae Kriste o re bitsa metswalle. Ha o itseba o le motho, o le ngwana wa motho, o itseba mefokolo ya hao, o itseba boleo ba hao le dimpe tsa hao, ho a thasellisa, mohlomong ho a swabisa, mohlomong hape e utlwahala le tlotla e kgolo hore sena tlasa lehodimo se hlwekileng seo bophelo ba sona bo bolelwang e le bophelo bo lokileng bo kganyang se ka o bitsa motswalle. Ho Johane 15 temana ya 14 le 15 o bua mantswe ana o re lona le tla ba metswalle ya ka ha le etsa tsohle tseo ke le laelang tsona. Ho 15 hore ha ke sa tla le bitsa bahlanka ka hobane mohlanka ha tsebe se etswang ke morena wa hae. Ke le bitsitse metswalle ka hobane ke le tsebisitse tsohle tseo ke di utlwileng ho ntate. Ho rona le tla ba metswalle ya ka. Le tla ba metswalle ya ka ha le etsa tsohle tseo ke le laelang tsona. O re nna ke kgetha hore ke se ka hlola ke le bitsa bahlanka hobane mohlanka o bona fela ha dintho di etsahalang, ha tsebiswe hantle tse etsahalang, ha tsebiswe le tse tsejwang ke ntate. O re empa nna ke le tsebisitse tse tsebilweng ke ntate, tseo ke di utlwileng ke ntate, tseo ntate a mpolelletseng tsona ke di tsebisitse tsona. Ke ka hoo ke hlola ke le bitsa bahlanka, ke tlang ho le bitsa jwale metswalle. Luka 12:4 mane o re empa ke re ho lona le leng metswalle ya ka, le se ke la tshaba ba bolayang mmele, mme ka morao ba sena ho hong ba ka ho etsang. Lona le leng metswalle ya ka, le se tshabe. O bua le metswalle ya hae, o ba fa a sense of security. O hopolang ke itse ha le sa le bahlanka
le se le metswalle ya ka. Mme ho ba le metswalle ya ka, le se ke la tshaba. Ha ba kile ba le motswalle wa senatla, o tla tseba hore na ntho eo ke e bolelang keng. O tla tseba hore ha ona le yena, ha o boife motho, ha o tshabe letho, ha o ye mo tshabang hobane ona le motswalle eo e leng senatla. O re empa ke re ho lona le leng metswalle ya ka, le se ke la tshaba. Le se ke la tshaba ba bolaya mmele. Mme ka morao ho seo ba sena ho hong ho ba ka ho etsang, le mpe le tshabe ya nang le matla a ho bolaya mmele le moya diheleng. Mme le kunutu ko re eno ya nang le matla a ho bolaya mmele le moya diheleng ke eno ya re bitsang metswalle. Ke tlotla e kakang re be le monna ya tshwanang le Kriste, eo ba phetseng le yena ba senang molato ba kang ba o supa ho yena, ba senang sekolo seo ba kang ba se supa bophelong ba hae, a re bitse metswalle ya hae. Yona le metswalle ya ka, le se ke la tshaba. Dintho di ngata tse re tlisetsang tshabo, dintho di ngata tse re tlisetsang thothomelo, dintho di ngata tse etsang hore ba bang ba falle, ba bang ba ipolaye, ba bang ba etse diketso tse makallwang, ba bang ba qale ho etsa dintho tse mpe ka lebaka fela la tshabo. Dintho di ngata tse kenyetsang dipelo tsa bana ba batho tshabo. O re lona le metswalle ya ka, ke hona le se ke la tshaba. Lebaka la hore be Kriste o re bitsa metswalle ke lebaka le lekaneng hore re se ke la tshaba. Ha o ka wa itseba, wa itemoha hore o motswalle wa Kriste, o tla tseba hobane o keke wa tshaba. Le se ke la tshaba. Ha bue ka batho ba sotlang batho. Di ngata dintho tseo motho a ka di etswang ke batho ba wa phelang le bona. Ba ka o hlopha, ba ka o hloya, ba ka o seba, ba ka o senyetsa, ba ka o etsa dintho tse ngata, ba ka o kgesa, ba ka o leleka, ba ka sutha pela hao. Kriste ha bue ka dintho tse jwalo, o bua ka the extreme, ntho e feteletseng e leng ya ho bolaya. Ko motho ha sa fihlile boemong bo a sa o hloye fela, a sa o sebe fela, a sa hlile a o bolaya mmeleng. Kriste o bua ka batho ba bobe, ba bobe ba bona ho rona bo feteletseng, bo fihlellang polaong, ke bona ba wa reng re seke ra ba tshaba. Ha ba re kekeng ra tshaba ba re bolayang, hakakang ka ba re sebang, hakakang ka ba re kgesang, hakakang ka ba re hloileng, hakakang ka ba re senyetsang, hakakang ka ba re etsang hampe ka dintho tse fapafapaneng. Ha ba re keke ra tshaba ba bolayang mmele ya rona, ha hona eo re ka mo tshabang. Kriste o re empa ke re ho lona le leng le ya ka, le se ke la tshaba. Monna bitswang Abrahama, ha mo bala bukeng ya Kgenese, o kgutla o mo bala bukeng ya Jakobo, haholo kgaolo ya bobedi temana mashome a mabedi a metso e meraro mane bukeng ya Jakobo. James o re, Bebele e re Abrahama o dumetse Modimo, mme a ballwa hona ya eba ho loka ho yena, mme a newa lebitso la hore ke motswalle wa Modimo. Ka ho dumela Modimo, Abrahama a fuwa lebitso la hore yena ke motswalle wa Modimo. Bonolo hakalo ho fetoha motswalle wa Modimo ka ho dumela fela, ka ho mo dumela Modimo, ka ho dumela ho yena, o se o fetoha motswalle wa hae. O se o bile o fetoha ya emang ka mora hae ntwe hore a o sireletse direng tsa hao. O se o bile o keke wa tshaba le ba bolayang mmele ka lebaka la ho dumela fela. O re empa Abrahama o dumetse Modimo, mme hona ho ballwa e le ho loka. A bitswa motho ya lokileng ka lebaka la ho dumela Modimo, mme ka lebaka la ho dumela Modimo a fuwa lebitso la hore ke motswalle wa Modimo. Sefela sena, what a friend
we have in Jesus. Sarah, what a privilege it is to carry everything to God in prayer. Re na ke sebaka se setle hakakang sa re ise tsohle ho yena ka thapelo. Modimo ho bonahala a re file a medium, a channel, mokgwa kapa tsela kapa motjha wa puisano pakeng tsa rona le yena. Hangata setswalle se thewa ha setswalle se ba teng. One of the first things se tswang establish ke mokgwa wa puisano. Mphe dinomoro tsa hao ke tle ke o tshware. Na o na le WhatsApp? Nka o tshwara WhatsApp. Nka o fumana o fumaneha hokae? Setswalle hore se be teng, se thehwe, se be sustain kapa se tsebe ho ntshetswa pele, ho tshwanela ho be le mokgwa wa puisano. Mme Modimo o re file mokgwa wa puisano le yena jwalo ka motswalle ho motswalle. O re ke thapelo. Mongodi wa pinena o re ho mme wa hae, what a privilege it is. O re na ke sebaka se setle hakakang. Ke monyetla o mokakang hore ebe re na le mokgwa wa ho isa tsohle ho yena ka thapelo. O re mme wa hae hangata mme re itima kgotso ka mokgwa o sa tshwanelang. O re oh what peace we often forfeit. O re na ke kgotso e ngata hakakang eo hangata re lahlehelwang ke yona ka ho se ise dikopo tsa rona ho yena ka thapelo. Kgotso e re lahlehelang ka mokgwa o sa tshwanelang. Kgotso e re lahlehelang needlessly, ho sa hlokehe, ho sena lebaka la hore re lahlehele. Mongodi wa pinena o re oh what pain we often bear. Bona ke bohloko bo bongata hakakang bo hangata re bo jarang ka lebaka la ho se sebedise mokgwa ona wa puisano le motswalle wa rona, ka ho se ise fela dikopo tsa rona ho yena ka thapelo. O re ana re na le diteko, ana ho teng matshwenyeho. O re a se ke ra nyahamiswa, a re ise tsohle ho motswalle thapelong. Na mantswe a mang a wa buang o re can we find a friend so faithful? Re ka bona kae motswalle ya tshepehang hakalo, who will all our sorrows share, ya utlwelanang bohloko hakalo, ya abelanang le rona mathata a rona le maima a rona le mahloko a rona le what are sorrows, le mahloko a rona, ho imelwa ha meya ya rona. Re ka bona kae motswalle ya tshwanang le yena? Oh Jesu Moloki, o tseba phokolo ya rona, ke motswalle wa mofuta o ya tsebang phokolo, mme a re isa tsohle ho yena ka thapelo wa re jarela. Luka kgaolo ya 21 temana ya 16 ho ya 19 e re tlisa mantsweng ana. Sekgeng sena se bonang ke bona ke sa o qetela pineng ena. Mongodi wa pina ena hore hana re na le ho imela le ho imelwa. O re ana re na le ho imelwa ke merwalo ya rona. Ha re na le ho imelwa ke merwalo ena ya rona, o re Jesu Moloki ke phemelo, Jesu Moloki ke setshabelo, Jesu Moloki ke qhobosheane. Ha re na le ho imelwa merwalong yohle ya rona. O re ha o nyatswa le ke metswalle, Jesu Moloki ke phemelo ya hao, Jesu Moloki ke setshabelo sa hao. Maphelo a batho ba bangata a fetotswe ka lebaka fela la ho nyatswa ke metswalle. Motho ha itswe kereke, motho ha o tswe mokgatlo,
motho a falle a tlohe mo a phelang teng hobane metswalle ya hae e mo fetohetse. Letsheareng lena re fuwa phemelo, re fuwa setshabelo e leng Jesu motswalle wa rona. Ha o nyatswa le ke metswalle, Jesu moloki ke setshabelo. Le tla ekwa batswadi ba lona mantswe ana tswa ho Kriste bukeng ya Luka 21 ha supa mathuleng a nalane ya lefatshe, a supa pheletsong ya nalane ya lefatshe lena. O re le tla ekwa le ke batswadi ba lona. Maphelo a mangata a senyehile ka lebaka fela la ho se tshepahale ha batswadi baneng. Motho a re ntate o ile a nketsa tjena, mme o ile a nketsa tjena, mme nkeke ka hlola ke ba motho ya tshwanang. Kriste o re ho tla mpefala dinakong tsa ho qetela, le tla ekwa le ke batswadi ba lona, le ke bana ba bo lona, le ba habo lona, le metswalle ya lona. Hore ba tla bolaya ba bang ho lona, mme le tla hlouwa ke batho bohle ka lebaka la lebitso la ka. A ke o inahane, o impehe setshwantshong seo o seng o ekilwe ke batswadi le ke bana beno le ba heno le metswalle ya hao, ba bile ba batla ho bolaya ka lebaka, ba o hloile ka lebaka la lebitso la Kriste. Re sitwa fela ka nako e nngwe ho emela fela ho ekwa ke motswadi, kapa ho emela fela ho hlouwa ke ngwaneno. Ntho eno e le nngwe fela e o ferekanya bophelo bona bohle. Ha di se di tla di le ngata tje, di tla ka nako e le nngwe, ebe re tla di emela. Empa Jesu ke motswalle ya tlang ho ba teng nakong yona ena eo di tlang ho re tlela ka bongata. Wena o ntso ferekanya ke le nngwe tse pedi, a ke o fetohele ho Kriste. Ke motswalle ya tsebang ho ema le wena maemong a nyatso le ho kgeswa le ho ekuwa le ke ho hlouwa, le hona ho bolawa ke bana beno le baratuwa ba hao. O re le tla hlouwa ke batho bohle ka lebaka la lebitso la ka. Empa qoba la hae le nngwe ya moriri wa dihlooho tsa lona e ke a timela. Le tla boloka meya lona ka sebete sa lona. Ho bua motswalle wa re kgothatsa, o re lefatshe le tla le fetohela, batho bohle ba tla le fetohela. Ba ithutileng boprofeta ba Bebele ba dinako tsa bofelo ba lefatshe ba tseba hore bana ba Modimo ho na le nako eo ba tla fetohelwa ke batho bohle, eo batho ba re bolayang ba tla nka ba etsa toka mme ba sebeletsa Modimo. Ke nakong yona ena eo motswalle eno a reng ho rona, empa qoba la hae le nngwe ya moriri wa hao ke a timela. Le tla boloka meya lona ka sebete sa lona. Sebete se teng ha o tseba hobane o eme pela motswalle ya senatla. Ha o tseba hore hobane ke motswalle wa hao o keke wa tshaba ba bolaya mmele, empa ka morao ho bolaya mmele ho sena ho hong ho ba ka ho etsang, empa o tla tshaba fela ya nang le matla ho timetsa mmele le moya diheleng. Ke motswalle eno eo le nakong ya bofelo ba lefatshe a tla ba haufinyane le rona. Matthew 17 verse 7 ka nako yane e bitswang hangata ka hore ke the transfiguration kapa halaletso, kapa glorification, eo Kriste a ileng a hlolla thabeng le barutuwa, mme a nka barutuwa ba hae ba bararo a pelenyana le bona, mme a ba teng o kopana le Moshe le Elia. Kganya ya hae itse hae motlela kganya ya Modimo, itse hae mo aparela ya ba tshaba ka thothomelo e kgolo.
Bebele re ya ba itiela fatshe bo Petrus le Johane ba itiela fatshe ka difahleho tsa bona ba tshaba ka thutumelo e kgolo empa Kriste a ba atamela kganyenyeno e neng e hlola dikelello le dipelo tsa bona. Kriste wa ba atamela mme ha ba atamela Bebele re a ba ama a re ho bona tsohang le seke la tshaba. Mantswe ana le seke la tshaba motswalle enwa Kriste o bonahala a bua makgetlo a mangatanyana ka hare ho mangolo a halalelang. Tsohang le seke la tshaba. Tshabo e aparetse dipelo tsa bana ba batho. Dintho tse ngata re a di etsa, dintho tse ngata re tshaba le ho di etsa kapa re nena ho di etsa ka lebaka fela la tshabo. Kriste o re ho bona ba tshabakganyang tatae o re tsohang le seke la tshaba. Ho na le gesture eo Kriste a e etsang ha ba bona ho thothomela, ha ba bona aba. Mateu ha e ngola o re Kriste a ba atamela a ba aba. O re Jesu a ba atamela a ba ama a re tsohang le seke la tshaba. A hlahonolo la ho tseba tshabong ya hao hore hona le motswalle ya o atamelang. Kriste o haufinyane le ba pelo di robehileng, o haufinyane le ba thothomelong, o haufinyane le ba llang, o haufinyane le ho batho ba tshabang. Kriste a ba atamela a ba ama. Ho atamela motho hona is a gesture ya setswalle. Ke ketso, ke pontsho ya setswalle. A ba atamela a ba ama. Tsohang le seke la tshaba. Proverbs 18 verse 24. A man who has friends must himself be friendly, but there is a friend who sticks closer than a brother. Go ya nang le setswalle, mo ya nang le metswalle o tshwanela be le setswalle mme metswalle ya hae tla dula le haufinyane empa ho na le motswalle ya atamelang le ho feta moina. Motswalle yo ke Jesu. O re ena motswalle o atamela haufinyane le ha baena ba se ba o furaletse, le ha batswadi ba se ba o furaletse, le ha bana beno ba se ba o furaletse, le ha ba heno ba se ba o furaletse, metswalle e o furaletse, le batho bohle ba o furaletse. There is a friend, ho na le motswalle ya atamelang haufinyane ho feta moena. Mme ha o atamela wa o ama ka kamo e mofuthu, tsoha o se tshabe. Maemo ao o phelang ho ona, ao o tobaneng le ona, a bophelong ba hao, ao wa tsebang, eno motswalle eo re dumetseng ho yena, eo re fetohileng metswalle ya hae ka ho dumela ho yena, wa tseba. Mme wa tsebeng ha dihlong ho tswela pele re bitsa bana babo, wa re atamela, wa re thusa, wa re ama ka kamo ya setswalle, mme o re kgothatsa ka mantswe a reng tsohang le seke la tshaba. Hlokomele hore ka nako ena barutiwa ba Kriste ba ne ba tshaba ka lebaka la ho fokola hwa nama ya bona, ka lebaka la bodibe ba bona, ba ne ba sitwa ho emelana le kganya ya Modimo. Tse ding tsa dintho tse re tshabisang ke dintho tse bakilweng ke bofokodi ba rona, tse bakilweng ke ho etsa ha rona, tse bakilweng ke bodibe ba rona, ebe re iphumana re sitwa ho ema. Motswalle enwa o haufinyane, wa atamela, mme wa ama o re tsoha o se tshabe.
ke hangata ha kae diabolosi a kgodisitseng ba bang hore ha bana tokelo ka lebaka la bobe bo ba bo yentseng, ha bana tokelo ka lebaka la dibe tseo e leng tsa bona tse tsejwang. Kreste o re tsoha, se ke wa tshaba. Ke motswalle ya atamelang haufi le ho feta moena. Motswalle ena o bua mantswe ana Johane o ngola ka ena bukeng ya pele ya Johane kgaoho ya bobedi temana ya pele le ya bobedi. O re bana ba ka ke le ngolla taba tseo le tle le se ke la etsa sebe. O se o ngola taba tsena Johane a se a tsofetse se le motho ya moholo a ngolla kereke ya batho ba batjha, mme a ba tshohetse hore mohleo mo batla tloba ba etsa sebe, mme ba ngolla taba tsena hore ke le ngolla taba tsena le tle le se ke la etsa sebe. O re empa ekare ha le entse sebe re na le moemedi pela ntate, o re ke Jesu Kriste ya lokileng. O bua ka Kriste, ha bui ka ena le motswalle fela, o bua ka ena e le an advocate. O re na le moemedi pela ntate. Motswalle enwa o bile o a re emela, o buella dibe tsa setjhaba sa hae. Bukeng ya Daniel kgaolo ya 12 mane temane ya pele o re Bibele re, and at that time Michael shall stand. O re ka nako eo Mikael kgosana e kgolo o tla ema, kgosana e emelang setjhaba sa yona, o tla ema a emele setjhaba sa hae. An advocate, moemedi, motswalle e leng Kriste Jesu. Ila ka tshwarwa ke maponesa ka tsatsi le leng ke tsa malemo ena ka ba re emisa ba mpotsa dipotso mono, isa ba mpotsa dipotso a ba araba, le ponesa la be le fetoela ka ho yena le bile le re le a molwantsha. Le re na o advocate ya motho yo o moelli wa hae, hobane ha ke mo botsa potso ho araba wena. Re bua ka moemedi ya nkileng diphantjhe tse neng di tshwanela hore di tle ho rona. Re bua ka moemedi eo Bibele e reng o belesitswe makgopo a rona hobane a kene sebakeng sa rona. Motswalle ke mofuta ona wa motswalle eo re nang le ena. Bibele re the chastisement that brought us peace was upon him. Kotlo e tlisetsang rona kgotso e beilwe hodima hae. Ke motswalle wa mofuta o feng ya tjena? Motswalle o re buang ka ena ha o bala ka ena bukeng ya Johane chapter 15 verse 13. Bibele re greater love hath no man than this, that a man should lay down his life for his friends. Ha ho yana le lerato le fetang lena la hore motho a telle metswalle ya hae bophelo ba hae. Motswalle o ka mo lwanela, motswalle o ka mo thusa, motswalle o ka mo fa, e seng o mo shwele. Bibele re ha ona yana lerato le fetang lena, motho a telle metswalle ya hae bophelo ba hae. Ke motswalle wa mofuta o eo re buang ka ena. Mme monna enwa Joseph Scriven ha ngolla mme wa hae poem ena, thothokiso ena, o re what a friend we have in Jesus. Motswalle o re nang le ena o Jesu. Ke motswalle eo re mmoneng maphelong a rona. Ke motswalle ya re tlisetsang kgotso bosiu. Ke motswalle ya utlwisisang keledi. Ke motswalle ya tsebang puo ya mosamo o metsi. Ke motswalle ya atamelang haufinyane ka kamo e bonolo. Tsoha o se tshabe. Banna ba Modimo ba kileng ba nehelana ka maphelo a bona for the cause of the gospel have been able to endure, ba tsebe ho mamella mahloko le tlhokofatso tse mpe tsa ho tjheswa le ho bolawa ka lebaka fela la ho ba le motswalle enwa a le haufinyane le bona. Banna ba kena mollo wa ba tjhesa ho tloha ka tlasa maoto ho ya fihla hloohong. Monna a tletse kgotso hobane pelong ya hae ho dutse motswalle ya tshwanang le Kriste. Banna ba tshwanang le bo Abednego, Shadrach le Meshach ba lahlehelwa letsheng la mollo, mme ba ena le kgodiseho ya hore motswalle enwa o dula a le haufi
haufi le bona. Kgodiseho ena e ne e fetisa le lefu ka matla, mme e ne e fetisa le hore haeba a ka re tlohela ra bona eka hayo, re kekeng ra ba ra tswa fatshe setswalle sa rona le monna enwa. Mme hang itse hobane ba kena seboping sa mollo, ba ile ba bonwa ba ena le motswalle enwa ka haro sebopi sa mollo. Jesu Motsoalle, motswalle ya haufinyane ke mofuta ofeng wa motswalle o tjena? Ke motswalle eo ke mo kgothaletsang bophelo ba hao motsheareng wa letsatsi la kajeno. Ke motswalle enwa eo ke reng inkele yena hle, inkele yena hle, o phele le yena, o tsamaye le yena, hobane ha ka ke a o siya, ke a o ratileng o sale sera ho yena. Bibele re scarcely for a righteous man would one die. Motho ho thata le hore a ka shwela motho ya lokileng, empa Christ yena o re shwetse while we were yet sinners, re sa le badibi, re bile re le his enemies, dira ho yena a re shwela, a re nela bophelo ba hae. Greater love hath no man than this. Motswalle eo re nang le yena o Jesu. Motswalle enwa letshehare lena ke motswalle ya haufiufi, ke motswalle ya reng ba ke eme monyako wa pelo ya hao, ke a kokota. If any man hear my voice, ke lefereo la motswalle hore bona ke eme monyako, ke a kokota. If any man hear my voice and open the door, a bula monyako, ke tla kena ke lalle le yena a lalle le nna. Amohela motswalle bophelong ba hao, maimeng le thabong ya hao, a ke o dule le motswalle Jesu motswalle ya jereng melato le makgopo. Oh, what a privilege it is to carry everything to God in prayer. Modimo a ka re fa kgotso ya hae ka lebaka la monna enwa ya bitswang Kriste, eo Bibele e reng he is also our advocate with the Father. O re re na le moemedi pela ntate, ke Jesu Kriste ya lokileng. Ha o bala ka yena ba Hebrew 7:25 mane, Bibele re he liveth forever to make intercession for us. O phela ka mehla hore buella. He is totally engaged. He is fully engaged. Ka seqo sa hae sohle, ka bophelo ba hae bohle, o inehetse mosebetsing wa ho sebeletsa metswalle ya hae. He lives forever. Phela ka mehla le mehla hore buella. Phela ka mehla le mehla hore sireletsa. Phela ka mehla le mehla to plead for us. Phela ka mehla le mehla ho phahamisa madi a hae ho lefella dibe tsa rona. Ke yena eno motswalle eo re nang le yena o Jesu. O ka mmona kae motswalle ya tshwanang le Jesu? Ha ke be motswalle wa hao, e be motswalle wa ka. Haufinyane o tla bonahala ka maru. Haufinyane trompeta e tlalla. Haufinyane o tla tsosa bafu mabitleng. Johane 11:11 mane, haeba o tla e hopola, Bibele re itse hobane a bolele taba tseo, ya ba hore ho bona barutiwa ba hae a re Lazaro motswalle wa rona o robetse, empa ke a mo tsosa. Lazaro motswalle wa rona o robetse, empa ke a mo tsosa. Bona Bibele re kgodisitse hore mohlatlang o tlilo tsosa bafu. Mme Bibele re o tlilo tsosa bafu bohle. Hona le ba o tlo tsosa bafu bohle, o tlo tsosa batho hobane a ba entse e le his creation, e le popo ya hae, empa hona le batho ba special bao a tlo ba tsosa. Bibele re bana ba tla tsoha pele ke bao e leng metswalle ya hae.
a fihla lebitla la Lazaro mane a hoa a re Lazaro tswa moo. Lazaro o utlwile lentswe la motswalle wa hae, a bitswa ke motswalle wa hae. It is as though lenyalo la Jehova le rometse ho Lazaro, la fihla la mo sisinya la re Lazaro motswalle wa hao wa o bitsa. Ha e tla ba tlang ho tsoha pele ke bao e leng metswalle ya hae. Ke ka ho Bebele e reng mme ba shwetseng ho Kreste ba tla tsoha pele, ba shwetseng motswalleng enwa ba tla tsoha pele. Inkele motswalleng, tle re le haeba ho ka hwa etsahala o roba le boroko ba lefu e seng e le ntho e sa tshoseng hore roba le boroko ba lefu. Le haeba ho ka hwa etsahala o roba le boroko ba lefu, o tle o robale o na le motswalle enwa, le setswalle le motswalle enwa. Mme tle re mohla tlang ha hoa a bitsa metswalle ya hae, o tlo utlwe lentswe la motswalle wa hao, mme o tswe leroleng moo o tla beng o robetse teng. Inkelehle motswalle, what a privilege it is hore be le motswalle ya tshwanang le yena. Motswalle eo re nang le yena ho Jesu. Ke a rapela Jesu mmoloki, re a o leboha ka setswalle se sekana which we did not deserve. Re a o leboha ka hore rata re sena tokelo, re sa o tshwanele. O se ke wa ba dihlong tsa ho re bitsa metswalle ya hao, o se ke wa ba dihlong tsa ho re bitsa bana beno, o se ke wa ba dihlong ka lebaka la dibe tsa rona, wa mpa wa re apesa ho loka wa hao ha re tla ho wena ka tumelo. Ntate, re lakatsa e le ruri ho ba metswalle ya hao. O utlwa o re atamela, o re ama, o re kgothatsa, o re tsosa sebete, o re tsosa matla, o re se tshabe. Le ha bohle ba ka re furalla, le ha mme le ntate ba re lahla, le ha bana ba bo rona ba re furalla, le ha batho bohle ba ka re furalla, re fehle ho itshetleha ka wena, a friend who sticks closer than a brother. Ra o leboha ntate, hobane ditshepiso tsa hao tsohle ke tse tiileng ho bohle ba o tshepileng. E ba le rona jwale, mme re hlolofatse setswalleng sa hao le rona, re bo bona le ka maru. O e tla o tla re lata motswalle, o re nkele hore re yo ba le wena moo o leng teng, le rona re tle re be teng. In the meantime, e ba le rona ntate, setswalle sa rona le wena ha se ke se re etse sustain, se re boloke, se re tsamaise, se re tiise, se re matlafatse, hobane re o tshepile motswalle wa rona ka lebaka la lebitso la hao le matla le tshepehileng. Amen. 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 Ruri re leboha morena Modimo wa lehodimo, what a friend we have in Jesus. Setswalle se sekalo seo re nang le sona ho morena Jesu. Ruri ke lerato le lekakang lena la ho ba le motswalle ya tjena, ya adileng bophelo ba hae bakeng sa rona hore re tle re phele. Re leboha morena Modimo haholo ka mohlanka wa hae Ntate Molotjwa. Mme ke bona maikutlo a ntse a hlaha ha ke sheba dipotso ha diyo, jwalo ke maikutlo a hlahang ho mme Agostina Methuko, mme Maleshala Leshoro, mme ba kgotsa taba ena ya motswalle maemong Jesu. Mme bohle ba bile le sebaka sa ho boha ditaba tsena tse molemo le ho mamela. Morena Jesu a le etse hantle hobane ke lentswe la hae le weleng, mme hore le tshwana le phoka
ke la kgutla fela le tla re kgothatsa, le tla re sebeletsa hore dinakong tse thata re tseba hore ho na le motswalle a kgomarelang motho ho feta ngwana. A friend who sticks closer than a brother. Ke lebile haholo, ke lakatsa hore re lebile he babuhi, ke lebohele baholo ba ka bao re ntse re sebetsa le bona, ntate Thapelo le Tete ka moo ka Pretoria, ba le Sehiso Mopheti, le wena ntate Molefi, ra le leboha, mme ka ho fetisisa re leboha wena Mohlanka Modimo, ntate eo Modimo a mo sebeditseng nakong ena. Ha ke batle ho ya kae kapa kae, re sentse re leboha Morena a o etse hantle, babuhi ba ratehang, Morena a le etse hantle le rona ho fihlela re kopana nakong e tlang. Ka leboha.